Knagachim. Indakemingna ua angade ukosa sing·atna sikengachim ro ua maiba Grenal M Marakni giminsa. Uara mai ong·aha inesa? Ia General M Marakara ge·sa WhatsApp group-o viral ong·a, badiaba social media-o upload ka·anakon mo, indakemingna ua video-ko nikemingna, amai mancha ong·a anga sandiaha. Sandiamano, mamung bini location-rangko man·jachim, songkoba badia manchao, badia nakoba chanchigriminggipa bini agangipaniko knatimora chanchigriminggipa badia songkoba uijaengachim mo. Ini gisepon anga ua video-ko man·emingna shoot ong·jaemingna an·tang ia bilsi 9-na chingching dake ja·kring teke torture ka·e niken punishment ino donani gimin. Iko jokatna gita sikaha, iko jokatna anga SP-rangna anga circulate ka·jok mo, Garo Hills-ni SP gimikna circulate ka·atani ja·mano. Anga ja·mano manderang information-ko sandirikrike, sandirikrike anga biko Dalu Police Station-ni under-o inemingna kobor man·a. Biko ja·mano anga sanditaiemingna aro iade South Garo Hills-osa Dimapara Police Station-ni under-osa inemingna kobor man·ani gimin. Dimapara IC-naba ua message-ko watatjok. Ka·sapaesa na·song ia mandeko dakchakepabo, jokatepabo inemingna mo. Mara OC-naba anga ua message-ko watataha. Oh. Indakemingna kobor da·ona mamungba man·kujama? Koborde mijalo bisong Dimapara IC Brising R Marak, bia re·angemingna dakchakeaha, bia rime ra·bajok mandeko ua bol tekchapa gnang, rime ra·bajok, indiba songni manderangde bini aganata gitade katsoaha ua salode. Oh, ua salo katsoaha. Oh, da·al bisong bijap ge·gni re·angenga mahario. Naimna bini story-de, angni jean anga manderangni information-ko man·a gitade, mana mamatang mani tangming bia Chonaoni donga. Naimna mamatang mani tangming dongemingna. Bina jensalo nokchi re·angaha. Unode matchu manggni on·emingna watatachim bini mamatang mani tangara. Ua matchukora abigipa gumigipa palaha. Mo manggniko palaha. Mangsako palani somoiba tangka on·ja gongsaba. Mangsako palani somoiba tangka gongsaba on·ja. Emina jeba sada birinan nagata mo, sada birinan bisongni aganata gitade, sada birinan tangka dongjaemingna, mondolini tangkako cha·oa. 50-ko, 50 mangmangko. Cha·oemingna, bini tanggipara mondolini treasury ong·achim. Indakemingna uko rima man·ani ja·mano bia ku·chaka angan cha·oa inemingna. Emina bia ku·chakemingna, anga ia tangkako chokrigen. Ruan wateba, kokseng wateba, jedakeba anga iako chokrigen ine bia ku·chakachim. Aro mondolini manderangba biko kema ka·aha. Ini gisepon mahari biko chanchiemingna maharirangsa, indake ja·kring teke dona gita tik ka·aha. Oh, mahari. Maharirang ja·kring teke dona tik ka·ani gisepon, bini adatang dal·batgipade on·jachim indake dakna. Indiba bikoba maharirangara ja·kring teke apsan dake dona man·gimin, biade da·ona kingkingba nokona re·bachichajok, songona re·bachichajokna, songni kobor gitade. Indakesa 2013-oni da·ona chanate bilsi 9 ong·aha bia indake dake uno donga. Uaba. Anga bini video-ko man·ani ja·mano bilongen suk ong·jaha, bilongen duk ong·jok an·tangba. Ue, suk ong·jaba chingaba nikemingna video-ko. Ja·mano bini indake dakako jokatna sikemingna anga police-rangko ka·sapae na·simang iako re·angemingna jokatepabo ine anga SMS-rangko on·atani ja·mano bisong chakchikija. Rime ra·baha mijalo da·ona kingking bolko kulina man·kuja. Uana re·baani ja·manode biara bisong mijalde IC-na aganata gitade, rim·na man·jajok, tangkatna man·jajok, bia garioniko ong·onatna gong·jajok mo, indakemingna. Haida bikode ua doctor-rangko okamatemingna, biko biji suemingna, biko sibokate, nagrakesa biko kulina, bisong chanchiengakon. Indiba bol gnang niken Baghmara thanaona re·angtaiaha bisong, Baghmara thanaona re·angemingna. Da·sio anga OC-ming golpoani ja·mano OC aganenga, korat sandiatenga, korat ra·emingna rakkalna nangnok, nakle bol kg 70-rang bate jruiako teke dona inemingna aganatenga bisong. Da·al mahariba gari pickup ge·gni re·angemingna koborko man·enga. Mijalde mahari gimikan songni manderang gimikan katsoa police-rang re·angani gimin. Amde mitela nang·ni name rongtale aganatanina. De, de, de. Anga da·o iako recording ka·enga ro indakemingna video upload ka·na man·aigenkonba. De, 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 ka·ate mamungde. De, de, de. Bang·a manderang uani gimin name ma·sijaenga ro. Uanasa. De, de, de. De, mitela sir, dakode.